batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motoroma e bála asó buli ere. Yar baade yián tukkán The Arakan Express News Media tukkán hóbor publish goijjé. Headline or maze leké de, PMU hoódde Pagura elakar maze, Pagura elakar maze, PMU hoódde PSR yián or maze Mok ókkol ziín Arkanottu dáiyore de asé, héçe refugee boni roiyé, dáiyore roiyé goi. Héndilla héndilla gór ókkol maze góliyore military de asé, ei sín kok gorér bóle. Ítarare lesti gorér héen hoór. Nicottu leké de January 9 tarík, 2025 eriya, aijja tarík. Toi Pagura PMU hoódde, Pagura elakar PMU hoódde yián or maze de asé, Mok ókkol. Mok ókkol ziín Arkanottu zaiyore de asé héçe roiyé, ítarare, ze górot roiyé, zeçe roiyé, héçe bóle military hókumote ítarare, mani, ei sín kok gorér ítara, mani, lesti loor buli zana giyé, héen hoiyóre lekké. Yá nicottu leké de January 4 taríkor din lóti bóle ítara ibá ei sín kok gora cúru goijjé military hókumote. PMU r de asé ziín yekkuwe nam ókkol hodún diyé eçé, Nawin yekkuwe, Piyedosa yekkuwe, Aung San, Piyedaya yekkuwe, iín uddá loiyóre de asé, aró oinno oinno yekkuwe ókkolor maze de asé, military hókumote de asé, ítarare, manúic ínoré, ziín Arkanottu giyé Mok ókkol, ínoré ei sín kok gorér buliyóre, héçiyar decóitta ókkole de asé, hoiyé de hoó mozin zana giyé héen hoór. Buijjó né mor báiyain? Eçé aró nicottu lamba gorí lekké. Onora fori zano, tará fori sailé buzí faribá. Te añí dulamba no zair, mor báiyain. Te hás gorí uán hoitám saidde, Mok ókkol ziín de asé Arkanottu duk sói no fari, tará Arkanottu Borma mulukor uzu zat diyé. Kiyólla Pagura yián dhake, Arkan farel mottor Pagura. Buijjó né? Tóile éçe hín giyé Mok ókkol. Ínoré bekkúnoré hókumote lesti gorér héen hoór. Tóile lesti gorár maáni bicí lamba uçe no hoileyó, ítara nozoror maze, hás gorí Borma military hókumote, aró oinno oinno Bormar nozoror maze hás gorí, Borma koumor nozoror maze Mok ódde ibá bana sirif Rohingyar ducmon no, ehón Bormar ducmon boni giyé goi. Onora mumkin age zai dekíba. Mogore zodi Bormar hókumotor tole zodi Arkan táke de óile, Mogore honodinó ar chance no dibo. Mogore chance no dibo de yián ebbe clear. Ehón bout Borma ókkole online maze aiyóre hoódde fúnor. Zoura uore age no maijjó, age Mogore maijjó. Ehón hoódde buijjó né? Age no zainleyó, ehón iín cóitanai bekkún Mogor de yián hás gorí Borma koume zani faijjé. Bana sirif Borma koume no, oinno oinno koume zani faijjé. Rohingya musolman hísabe, toi yiánor maze sáñt no dedde, tará sáñt no dileyó tará dile no hoór, sáñt no dibolla. Zubane no hoór, tará dile hoór, buijjó né? Toi iín alamote muwaiya loiyóre buzá za. Toi iín mosola iín bekkún óiye de Mogore sini no fare de Borma hókumote, Bormaye, iín aijja de asé tará Mok de asé Bormar ducmon, oinno oinno koumor ducmon de yián, Mok de asé killing goijjé de yián. Ítara iín kiyór zoriya zani faijjé de hoi faro né? Sirif bana Rohingyar mosola yián loi. E Rohingyar mosola yián loi. Buijjó né? Gom gorí onora añí hoidde hotá iín gom gorí báfi sai lotte mumkin zai. Rohingyar mosola yián loi. Bormar maze yar age Kishingor party, hátiyar dóijje de party ibá beci mozbut party accíl. Kishingor óite, Keying óite zedukkún party ókkol accíl, Ciyang óite. Hókumotor hélaf tará party ókkol ziín hátiyar dóijje de tonzim ókkol accíl. Híya híya accíl. Eto bosór fán híine kessú gorí no fare. Bout elaka ítara kobza gorí, ítara hókumot gorí de asé. Zará Rengun elaka duñijjó tará hoi faro. Hás gorí endilla Keying Pilin maze de asé. Kokore mokore hoódde eçe military ende gañthi di roiyé de eçe tará hókum salai no faitto. Buijjó né, eçe ar Kosule piyene, ítara de asé Keying ókkolor hátiyar dóijje tonzim ókkolor mounti. Héndilla Kishing piyene to, héndilla Ciyang piyene to, buijjó né? Héndilla Zegain elaka to. Tóile ítara eto bosór fán kessú gorí no fare. Sirif ei Rohingyar mosola. Arkanor maze Rohingyare Moge ze zulum goijjé de goráiye de yián loi. Aijja fura Borma muluk military hókumote hoddúr foóñiccé. Gura Bormar dec báñgi félaiye, báñgi giyé goi. Tará yó aijja mouka faiyé. Oinno oinno hátiyar dóijje de tonzim híine yó aijja mouka faiyé. Yián mosola hár zoriya, sobob ki loi uçí aiccé de, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya. Tóile iín hár zoriya óiye, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya Allar gozob ai tarár uore foijjé de bazi ókkol. Rohingya komzur, Rohingyare honikka sáñt no dile yó Rohingyar fúañti Allah asé, mor báiyain. Iín bekkín Allar torfóttu óiye de. Añára onora honó dinó Mog iínot diyóre de asé Bormare honó din mari faittám né. Añára nize de mari no farir. Nize de bodola loi no farir. Ziíne mili zuliyóre Rohingyar zulum goijjé aijja tarare tara bazai diya Allah aijja hoddúr niyos militari hókumotoré. Buijjó né? Mog aijja Moge ki goittó sassó? Buijjó né? Te tolla hoódde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boináin ókkol. Ó báiyain, añára eddúr tóile, iín bekkún saáiyoré, iín Allar torfóttu añára ibá sunari mouka, Allaye añáráre diyé de mouka ibá. Buijjó né? Boktóre Allar diya niyamotoré añára kodor goríyoré, muúmikká añáráttu keéngoillé gulamittú azadi faijjum de, keéngoillé añára azadi lot faijjum de, añárar aiyédde Rohingyar mustakbal keéngorí añára bála gorí faijjum de. Iín añáráttu ei mouka ibáttu hásil gora foribó. Allaye diyé de sunari bok, ibáttu añáráttu hásil gora foribó azi ókkol. Ze zendilla hoibo hoók, zendilla goríbo gorók goi. Añára hín furi no faijjum. Arekkán hotá de, ziíne koumor bútore murubbi kuwalaiyóre koumor de asé, óiye de ham anoré ziyán hosori dór bazi ókkol. Allar dáráttu tuáñra honódin hári no faribá. Buijjó né? Koumoré confuse no goijjó. Koumor mosola koume hál goríbo Allar modot loi. Buijjó né bazi ókkol? Koumoré confuse no goijjó. Ziyán duniyai goittó no sar. Ziyán Mogá de Bormaiye honó dinó gorí no faribó. Yían tuáñra gorí dibálla sor. Yían ki hoi faro né? Dehái ditam né? Yían tuáñra gorí dibálla sor. Moge honó dinó Arkanoré Mogor dec banai no faribó. Yían tuáñra gorí dibálla sor. Mogor dec banaiyóre Rohingyaré Mogor átot tuli dibálla sor. Arkan de Rohingyaré, Rohingyaye zennúa banaiyé Arkanor maze hókkor jomaat Rohingyar tonzim, zibáye aijja foijjonto lorer. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Híbare tuáñra tabah de borbad goríbolla kucíc gorór. Híbare tuáñra terrorism morfaibolla kucíc gorór. Ziyán kúla tamagiyé de aijjó no fare. United Nation de aijjó híyan mor mari no farer. Buijjó né? Ar Moge adde Bormaiye eéngorí kucíc gorér de tará no farer. Híyanoró tuáñra nize baze de asé, terrorism mor félaibolla buli sor. Yían ki bálai gorór bazi ókkol? Yían ki bálai gorór? Onoráre dehái dilam de. Onorá aijja foijjonto cok goríba maze. Onorár hotátte onorár ammuara loira koume buzí fare. Hétolla hoóide ó murubbi ókkol, tuáñrar átot fo dóri bazi ókkol, tuáñra ziín gorór, iín bekkún golot, sórasór golot. Nizoré nize de asé elan dór kole, zani kole, buzí kole ere, iín de asé onorá golot ham iín no goijjó, koume beci duk fai félaiye. Buijjó né? Koum uciyar ói giyé ehón. Toi koume honó kessú goitté gele tuáñra koum híinoré de asé lagai dibolla, mukbiri goríbolla, tabbe boni zogói. Buijjó né? Endilla no goijjó, bazi ókkol, onoráre Allaye hedayot gorók, endilla no goijjó, koumor mosola koume hál goríbo. Onorá meherbani gorí híinor hosori no goijjó, koumoré confuse no goijjó. No faile nize mari táko. Onorár ham onorá gorógoi, onorá goródde onorá sóiyi óile, yíanor maze Allaye modot goríbo. Koume onoráre kessú no gorér. Onorár fisá koume no fore. Tuáñra koumor fisá fore hoddé. Buijjó né? Yían no goijjó bazi ókkol. Allar dáráttu hásil hári no faribá. Rohingya koum beci óile beci zulum hái félaiye. Yahá tak ke añára ahératte genocide hái félaiye. Tóile añárar nosib maze ziyán asé, Allaye añáráre diyé de mouka ibár maze sunari bok. Ibáre añára mani niyamot buli buzíyoré, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára nizor hók olla buli añára juddo-jahad goijjum Rohingya koume, fura Rohingya koume. Óile duniyattú Rohingya koum miti zaga foribó. Ar noóile Arkanor zominor maze Rohingya hoó de ibá uggwá koum, yían Rohingyar de asé motherland buli hoiyóre duniyattú accept gora foribó. Incállah, biiznillah, Allar modot loi. Wa jazakum.